tunataka kuzungumza. Tugiye kuganira ku kuzuzwa ubwenge. Tunataka kuzungumza juu ya kujazwa hekima no kugwiza ubwenge na kuweza kujaa hekima. Bari hamwe. Mungu akasema watu wanafaa kukusanyika wakiwa pamoja. Hanyuma bahita baturemera imbuga nkoranyambaga kugira ngo tuzihugireho tugere igihe twumve ko guterana bitakiri ngombwa. Alafu akaweza kucreate magrupu ya WhatsApp na mambo mengine ili tuweze kusikia kushiriki si lazima. Kuburyo ntabwo muziki umuntu yakoze Facebook iwe nta laptop yinjira. Ijana ziri satanike. Mlikuwa mnajua hizo filamu 70% ni za shetani. Uyu muntu ninde? Huyu mtu nani? Ni Spider-Man. Spider-Man. Abana bose ntibamukunda. Watoto wote si wanampenda. Hanyuma iki ni kimenyetso cha Illuminati. Hii ni ishara ya Illuminati. Hanyuma kuko Spider-Man akura abantu mu muriro. Kwa maana Spider-Man anawatoa watu kwa moto. Abana mahitamwe yabazaba. Shukuru sana ambaye tunaenda kuambatana naye. Ndacashimira ubutumire. Na ninashukuru kwa ajili ya mwaliko. Niza amashimeshi tuyabashumba. Mupige makofi tushangilie kwa ajili ya wachungaji. Ndabashimiye namwe mwaje. Na washukuru pia nyinyi ambao mmekuja. Reka ndeba abo twabanye kuva kuwa kane. Wacha niangalie wale ambao tumekuwa na wao tangu Alhamisi. Ambao wamepatikana hizo siku zote. Mfite ubusabe kuri aba bantu. Mimi ninaombi kwa watu hawa. Ibintu byose twaganiriye muzabisangize abaje uyu munsi. Vitu zote ambazo tumezungumza muweze kuwapa wale ambao wamekuja siku. Ariko nanone barabidushiri birahari kuri YouTube y'itorero. Lakini pia ipo kwa YouTube ya kanisa. Ntekereza ko mwariho muradukurikira. Na tumaye ya kuwa mlikuwa mnatufuatilia. Cyangwa se muzafatakanya ko kubireba nyuma. Ama mtakuja kuchukua muda wa kuweza kuangalia hapo baadaye. Bambwiye kuvuga kuri kunsanganyamatsiko ivuga kugukura mu gakiza. Tulikuwa tunasoma juu ya kukua katika wokovu. Twaganiriye rero kugukura mu gakiza. Tumezungumza kwa kukua katika wokovu. Twaganiriye kugukura mu mwuka. Tumezungumza kwa kukua kiroho. Uyu munsi ndashaka kuvuga ndavuga utundi tuntu tubiri. Siku ya leo nitaweza kuzungumzia mambo mengine mawili. Luka 2:40. Luka 2:40. Haravuga ngo nuko uwo mwana arakura. Yule mtoto akakua, agwiza imbaraga, akaongezeka nguvu, yuzuzwa ubwenge, amejaa hekima, yuzuzwa ubwenge, amejaa hekima, yuzuzwa ubwenge, akajaa hekima, kandi ubuntu bw'Imana bwari muri we, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Murongo wa 52 mstari wa 52 haravuga ngo Yesu akomeza kugwiza ubwenge. Nayo inasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima. Kugwiza ubwenge. Akaendelea katika hekima. Kugwiza ubwenge. Kuendelea kujaa katika hekima. Akashimwa n'Imana n'abantu. Na akaweza kukua akipendeka kwa Mungu na pia na binadamu. Ubu nekereza ko mwarangije kumva ico tugiye kuganira. Natumai mmeshasikia kile ambacho tunataka kuzungumza. Tugiye kuganira ku kuzuzwa ubwenge. Tunataka kuzungumza juu ya kujazwa hekima. No kugwiza ubwenge. Na kuweza kujaa hekima. Muri Bibiliya yitwa hagataho abo abazi ko ndi hano bampaye intasho mwakiri intasho zabo. Wale ambao wameweza kunipa ni wasalimu, msalimike. Murakoze cyane. Muri Bibiliya yitwa New King James. Katika version ya New King James ijambo ubwenge rigaragaramo inshuro 227. Neno hekima inaonekana katika version hiyo mara 227. Hanyuma muri Bibiliya hafi 90%. Katika hizi version zingine karibu 90%. Ijambo ubwenge riboneka cyane mu migani, umubwiriza na Yobu. Neno hekima linaonekana katika Methali, Mhubiri pamoja na Ayubu. Ubundi muri teolojia iyo ijambo rigaruka byibuze inshuro 3 muri Bibiliya. Katika teolojia neno likiweza kurudi mara 2 karibu kwa Biblia. Isezerano rya kera nirisha. Hususan na katika agano la kale pamoja na kale. Kuyubakiraho imyizerere. Tunaweza tukajenga hapo imani. None ubwenge bugaruka inshuro 227. Kwa hivyo sasa hekima inarudi karibu 227. Hanyuma definition y'ubwenge, maana ya hekima mu buryo bwa Bibiliya, kwa Biblia nshobora kubivuga mu ijambo rimwe. Naweza nikasema kwa neno moja. No, ubwenge no kujya ku mutima w'Imana ugakora
ugakora ikivuye ku mutima w'Imana. Hekima ni kwenda kwa moyo wa Mungu na unafanya kile kinachotokana na moyo wa Mungu. Ubwo bivuze ko ubaka ubusabane n'Imana itanga ubwenge. Hiyo inamaanisha utajenga uhusiano ambaye ni ya Mungu pamoja na hekima. Bivuye ku mutima w'Imana. Na kile ambacho unakifanya inatoka sasa kwa moyo wa Mungu. Reka mbaho urugero rwabafasha kubyumva. Waacha niwape mfano ambao itawasaidia kuelewa. Yeremia hanura. Yeremia alipotabiri yaravuze ngo Abisirayeli bazataha ku mababa y'ikizu. Akasema Wanaisraeli watarudi kwa mabawa ya byari bivuze ko bazataha n'indege. Walikuwa wanasema sasa ni ndege ambayo itaweza kuwapeleka. Hanyuma ejo bundi muri Amerika Imana ishira abasore babiri ku mutima gukora indege. Alafu juzi Marekani waume wawili wakaweza kutengeneza ndege. Kugira ngo bizasohoze ubuhanuzi kwa Abisirayeli bava mu bihugu byinshi byo ku isi bazataha n'indege. Ili waweze kutimiza agano ya kwa wakitoka katika nchi nyingi watarudi na ndege. Yani ubwenge nubwo. Hekima ni hiyo. Nukugera ku mutima w'Imana. Kufika kwa moyo wa Mungu. Ugakura y'ibibitseyo. Na kutoa yale ambayo yako huko. Ukabizana mu isi. Na kuweza kuleta ulimwenguni. Muri Bibiliya ubwenge ntabwo ari ubumenyi gusa. Katika Biblia hekima si ujuzi pekee. Muri Bibiliya igisobanuro cy'ubwenge. Maana ya hekima kwa Biblia ni ugusobanukirwa byimbitse Imana n'inzira zayo. Ni kuweza kuelewa kwa kini sana Mungu pamoja na njia zake. Hanyuma ubwenge muri Bibiliya ni ukugira amahitamwo meza. Hekima katika Biblia ni kuwa na maamuzi mazuri. Ikindi ni ukubaho ubuzima bwubaha Imana. Ni kukaa maisha yanayomheshimu Mungu. Ikindi muri Bibiliya ubwenge ni ukureba ibintu kwa Imana ibireba. Kingine katika Biblia hekima ni kuangalia kutazama vitu kama vile Mungu anavyotazama. Ubu dufite abantu benshi banze ubuzima. Tuna watu wengi ambao wamechukia maisha. Kubera ko isi bayirebera mu ndorerwamwo z'ibikomere bafite. Kwa sababu dunia wanaitazama kwa zile vidonda ambazo wanazo. Ariko harabandi iyo bumvisha umuyaga uhuha bahita baramya Imana. Lakini kuna wengine wakisikia upepo ukivuma wanamsifu Mungu. Harabandi babonye imiraba mu nyanja ari impamvu yo guhimbaza Imana. Wengine wakiona dhoruba katika bahari wanaona ni sababu ya kumsifu Mungu. Nagiye ngenda mu bihugu birimo ubutayu. Mimi nimeweza kutembea kwa nchi ambazo zina jangwa. Igiti ntigishobora kubaho batakivomera. Mti huwezi kuwepo kama hujaweza kunyunyiziwa. Sinzi niba nababwira uburyo ngira ishimwe iyo mbonye igiti cyakuze batakivomera. Sijui kama nina shukrani ipi nitawaambiaje nikiona mti ambao unamea bila kuweza kunyunyiziwa. Dukwiye kurebera isi mu ndorerwamo z'Imana kuruta kuyirebera mu ndorerwamo z'ibikomere. Tunafaa kutazama dunia kama vile Mungu anavyotazama kuliko tuweze kutazama kulingana na vidonda. Muri Biblia ubwenge ni ukumenya ukuri. Hekima ni kujua ukweli. Hanyuma ikindi ni ugukora igikwiriye buri gihe. Ni kuweza kufanya kinachofaa kila wakati. Muri buki gihe Yesu yasura kwa Maria na Marita. Mnakumbuka ile siku Yesu ameweza kutembelea Maria pamoja na Marta. Yarafunitse cyane ariko arimo gukora ibidakenewe cyane. Marta ameweza kusumbuka sana lakini alikuwa anafanya kisichofaa kwa wakati huo sana. Hanyuma Yesu aramubwira ngo wiruhije muri byinshi. Yesu akamwambia umejichosha kwa mambo mengi. Ariko icy'ingenzi cyari kimwe. Lakini ya maana ilikuwa moja. Ku rubuga rwitwa Pastors Care rw'Abanyamerika. Kwa grupu ambayo inaitwa Pastors Care ya Marekani. Ruvuga ko abapasteri 70% bakora umurimo w'Imana batishimye. Inasema wachungaji 70% wanafanya kazi ya Mungu bila kufurahi. Ariko saba pastor gusa n'abandi bose bakorera Imana mu rusengero kenshi baba bimyoza. Lakini si wachungaji pekee na hata wale ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa kanisa wanafanya wakinungunika. Kandi Biblia iravuga ngo kunkorera ntikuruhije n'umutwaro wanjye nawo nturemereye. Na Biblia inasema kunitumikia hakuchoshi na mzigo wangu si mzito. Kubera iki dukorera Imana tutishimye? Kwa nini tunamtumikia Mungu bila furaha? Nuko tuvunika muri byinshi bimwe bitanakwiriye. Ni kwa maana tunasumbuka kwa mengi hata mengine hayafai. Umutwaro w'Imana nturemera, haremera imigereka twigerekeyeho. Mzigo wa Mungu si mzito, kilicho kizito ni yale mengine ambayo tunajiongezea. Hanyuma ubwenge nanone nugukoresha ubumenyi mu by'ingenzi. Hekima tena ni kuweza kutumia ujuzi wako kwa mambo ambayo yana dhamani. Ikindi Biblia ivuga ku bwenge, kingine ambacho Biblia inasema kwa hekima, ni ubushobozi bwo kubaho mu buryo bushimisha Imana mu bice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Ni uwezo wa kuishi maisha ya kumfurahisha Mungu katika sehemu tatu za mwili: kiroho, kimwili pamoja na nafsi. Abisirayeli, wana Israel, iyo bavuze shalom, wakisema shalom, iyo bavuze agakiza, wakisema wokovu, iyo bavuze ubwenge, wakisema hekima, iyo bavuze umugisha, wakisema baraka, babivuze mu bice bitatu bigize umuntu. Wanasema kwa sehemu tatu ambazo zinamfanya mtu.
ariko akarere k'ibiyaga bigari kubera ubujyajya bwinshi, lakini inchi za maziwa makuu kwa sababu ya unafiki. Umuntu ushobora kumubwira ngo urashonje, mtu unaweza ukamwambia una njaa, akakubwira ngo ndahaze kandi inzara yenda kumwica, na anakuambia anashiba na njaa iko karibu kumuua. Umuntu ashobora kukubwira ngo na mahoro ku munwa bitarenga hano, mu mutima huzuye intimba. Mtu anaweza akakwambia ni salama na moyoni amejaa na uchungu. Umuntu ashobora kukubwira ko yakijijwe, mtu anaweza akakwambia ameokoka, kandi agakiza katarageze mu bice bitatu bigize umuntu, na wokovu hajaweza kufika katika sehemu hizo tatu zinazofanya mu karere k'ibiyaga bigari. Hiyo ni maumbile ya watu ambao wanaishi katika nchi za maziwa makuu. Hivyo hari gihe tubesha Imana natwe tukagera igihe tukibesha, kwa kiwango ambacho tunafika tunamdanganya Mungu, lakini pia sisi tunajidanganya. Abisraeli iyo bavuze ngo ni shalom na amahoro, Waisraeli wakisema shalom ni amani, ngo abanye n'Imana neza mu mwuka, ni kusema anaishi na Mungu vizuri katika kiroho, ni mazima, maamuzi yake yako sawa, ubwenge bwe buramurikiwe, akili yake imeweza kuangaziwa, no mu mubiri afite ibihaga, na hata katika mwili ana yale ya kutosha. Ako twe kubera ko twamenyereye imibabaro irenze urugero, lakini sisi kwa sababu tumezoea mateso ya ajabu, tuzi kuvuga ibitarenga hano, tunajua kusema yale ambayo hayawezi kupita mdomo. Hanyuma ubwenge buvahe? Alafu hekima utoka wapi? Hariho bwa karemano, kuna ile hekima ambayo ni ya maumbile. Umuntu wese yaremwe adafite ikindi kibazo mu mutwe abafite ubwenge bwa karemano. Mtu yote ambaye amezaliwa bila kuwa na tatizo ya kichwa yoyote ana akili ile ya maumbile. Hakaba ubumenyi twiga mu ishuri, na kuna pia ujuzi ambao tunasoma huko shuleni. Hakabaho n'ubwenge bw'impano, na kuna pia hekima ya Mungu. Hakabaho n'ubuva muri experience y'ibyo twanyuze, na kuna ile ambayo inatokana na experience ya maisha tuliyoyapitia. Experience ni iki? Experience inamaanishaje? Uruhurirane rw'amakosa yakosowe, ni mlundiko wa makosa ambayo yameweza kukosolewa. Ntabwo twavuga ngo mu buzima ntitwakoza amakosa, hatuwezi sema kwa maisha hatujafanya makosa. Nanjye maze gukora atabarika, nami nimeshafanya mengi zaidi. Ariko ikibazo kuba dukora makosa, lakini tatizo si kuwa tunafanya makosa, ahubwo byibuze wibuka gukosora makosa, lakini angalau unakumbuka kuweza kukosoa yale umekosa. Ndaza gusoza wabyumvisha, nitakuja kumtamatisha ukiwa umeelewa. Biblia ivuga agaciro k'ubwenge. Biblia inasema dhamani ya hekima. Ubwenge ni ikintu cy'agaciro kuruta ibyo utunze byose. Hekima ni kitu cha dhamani kuliko vitu unavyo vyote. Iyo usomye Imigani 3 umurongo wa 13, ukisoma Methali 3 mstari wa 13, haravuga ngo hahiga umuntu ubonye ubwenge, inasema heri aliye na akili, n'umuntu wiyungura kujijuka, na mtu ambaye anaendelea kujiongezea katika mambo ya kuelimika. Biruta kugenza ifeza, kuweza kuuza ni zaidi ya kuuza fedha, kandi ndamu yabwo irutiza habu nziza, na fedha yake na faida yake ni zaidi ya fedha nzuri, kuruta mabuye ya marijani, kuliko hata mawe ya marijani, kandi mu byo wakwifuza byose, na kwa yale unaweza tamania yote, na kimwe cha buca urugero, hakuna kile ambacho kinaweza kuzidi. Mu kuboko kwabwo kw'iburyo bufite kurama, katika mkono wake wa kuume inakuishi daima, mu kwibumoso bufite ubutunzi n'icubahiro, na katika kushoto ina utajiri pamoja na heshima. Inzira zabwo ni inzira z'ibinezeza, njia zake ni njia za kufurahisha, igendere yabwo yose ni y'amahoro, na njia zake zote ni za amani. Ababwakira, wale ambao watapokea hekima hiyo, igiti cy'ubugingo, itakuwa mtu wa uzima, kandi ubukomeza wese abagira umugisha, na anayeshika akili hiyo ana baraka. Mbega ikintu ciza. Sikiliza kitu kizuri. Impano nyinshi zirahari ariko twifuza ubwenge. Karama nyingi zipo lakini tuweze kutamani sana hekima. Ikindi, jambo lingine, Biblia itubwira aho dukura ubwenge. Biblia inatuambia pahali tunatoa hekima, naho twigira ubumenyi. Ni pahali tunajifunza ujuzi. Yakobo 1:5. Yakobo 1:5 aravuga ngo ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuza ubwenge abusaba Imana, akasema kama kuna mtu ndani yenu ambaye amekosa hekima akaombe Mungu, ihe abantu bose itimana, anawapa wote bila kunyimana, kandi azabuhabwa, na ataweza kupewa. Yakobo 3:17. Yakobo 3:17 aravuga ngo ariko ubwenge buva mu ijuru. Inasema lakini hekima kutoka mbinguni, ijya mbere buraboneye, kwanza inatakasa, nubwo amahoro, na ni ya amani, nubwineza, na ni ya wema, bwemera kugirwa inama, inakubali kushauriwa, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza, imejaa rehema pamoja na matunda mazuri, utarobanura ku butoni, na ibagui, kandi butagira ubujyaji, na haina hata unafiki. Hano nagira ngo musigarane iki? Hapa nataka mbaki na nini? Habaho ubwenge bumurikiwe, kuna akili ambayo imeangaziwa, hakaba n'ubwenge bwatokojwe n'imico na kamere n'icyaha. Kuna pia akili ambayo imeweza kuchafuliwa na utu wa kale pamoja
na mila na dhambi. Muzi kintu kibabaje? Unajua kitu ambacho kinazunisha? Abantu bakoresha ubwenge bubi mu nzu y'Imana. Tuna watu ambao wanatumia akili mbaya katika nyumba ya Mungu. Kandi hano Imana itubwiye isoko y'ubwenge. Na Mungu ametuambia chemchemu ya akili. Hanyuma ikindi, ubwenge ni ingabidukingira. Hekima pia ni kinga kwetu. Kuba mwisi udafite ubwenge nico kintu kigoye. Kukaa duniani bila hekima ni kitu kigumu zaidi. Mubwiriza 7:12. Mhubiri 7:12. Aravuga ngo kuko ubwenge ari ubwugamo. Kwa maana hekima ni kama vile kivuli. Hanyuma ni feza ikaba ari ubwugamo. Na fedha pia ni kama kivuli. Ariko umumaro wo kumenya nuyu. Lakini faida ya kujua ni hii. Nuko ubwenge burinda ubugingo bw'ubufite. Ni kwa kuwa hekima inalinda uzima wa yule ambaye anaye. Ni kuvuga ngo niba ubwenge ufite budashobora kukurinda. Kama hekima unayo haiwezi kukulinda. Ntaco bwakumari. Ni kama haijakufaidi. Ikamba urugero. Cha niwape mfano. Abantu bize ubwenge mbere yacu. Watu ambao wamesoma hekima mbele zetu. Baraza nge nakuze mpinga ikawa. Mimi nimekuwa nikiwa ni mkulima wa kahawa. Nakubiswe inkoni nyinshi kubera ikawa. Nimepigwa fimbo nyingi kwa sababu ya kahawa. Naraya majoro menshi njyanye ikawa kuri izini. Nimelala siku nyingi nikipeleka kahawa kwenye factory. Ariko narinzi ku ikawa ntabwo narinzi ikawa ikora. Lakini sikuwa najua maana na kile ambacho kahawa inafanya. Aho nangiriye kuba umusirimu ho gakeya. Vile nimeanza kuwa mtu wa town. Nabonye ikintu cyitwa Nescafe. Nimeweza kuona kitu ambacho inaitwa Nescafe. Hanyuma ico kintu kikaba ari ikawa. Na sasa hiyo ni kahawa. Naje kumenya ku ikawa. Nimekuja kujua kahawa. Twebwe turayihinga. Sisi tunalima. Abandi bantu bafite ubwenge bakayinywa. Na watu wengine ambao wana hekima wanakunywa. Hanyuma Nescafe. Alafu Nescafe kibari gikamvugwa nk'icya 7. Ni kama kitu ambacho ni wametoa karibu mara 7. Uyo muntu ufite ubwenge, mtu huyo ambaye ana hekima, ni ugushira igikawa igiciro cy'ikawa. Ndiye ataweza kuweka bei ya kahawa. Hanyuma akazakuzanira igikamvugwa yakuyemo ibintu byose. Na anakuletea ile kitu ambayo imeishi utamu wote. Akakigurisha ku giciro kiruti cyo yaguze igiciro cy'ikawa. Na anauza bei kali kuliko bei aliyonunua ile kahawa original. Nyene nuko bafite ubwenge. Ni kwa maana wana hekima. Niba ubwenge budashobora gutuma umuntu akoresha ikawa ye neza. Kama hekima haiwezi kumfanya mtu aweze kutumia kahawa yake vizuri. Niba ubwenge budashobora kudufasha gukoresha amabuye y'agaciro yacu. Kama hekima haiwezi kutusaidia kuweza kutumia dhahabu zetu hapa. Musi umwe twari muri Isirayeli. Siku moja tulikuwa katika nchi ya Israeli. Hanyuma dusura ahantu bakorera diamond. Alafu tukaenda pale wanatengeneza noneho mbabaza impeta irimwo ibuye rya diamond. Sasa nikaweza kuuliza sasa pete ambayo ina dhahabu. Amafaranga bambwiye sinayababwira. Pesa ambayo wameniambia siwezi kuambia. Cyangwa reka nyababwire ntacu. Lakini wacha niwaambie. Bambwiye $70,000 by'idolari. Wameniambia $70,000 ku impeta. Pete tu. Yose itari na diamond ahubwo harimo ibuye ryayo gusa. Na hata yote si dhahabu, kuna jiwe lake tu. Ndababwira nti iyo niyo kwambara ku rutoke cyangwa. Nikawauliza je, hiyo ni ya kuvaa kwa mkono ama ayo niyo makeya kuko ari nizigura $100,000 by'idolari. Hiyo ndiyo kidogo kwa maana kuna zile ambazo zinunua karibu 100. Kandi haba yakuyi wanyu na pale wametoa kwenyu. Singe wahera. Tuachie hapo. Niba ubwenge budashobora kurinda ubugingo bw'ubufite. Kama hekima haiwezi kulinda uzima maisha ya yule ambaye ana hekima hiyo. Habari mwikibazo. Mna tatizo. Habari mwikibazo. Kuna tatizo. Ubwenge bukwiye kuba buturinda. Hekima lazima ikatulinde. Iyo ugiye gusambana, ukienda kufanya usherati, ntabwo ubuzi ko iyo usambanye rimwe bifata ibisekuri 10 ngo uwo muvumo uve mu muryango. Hujui ya kuwa ukifanya usherati mara moja itaweza kuchukua vizazi 10 ili laana hiyo iweze kutoka kwa jamii yako. Ubwenge buke bukubwira ko ntacho bitwaye ko kandi. Hekima ndogo inakwambia hiyo haitakudhuru, haina madhara. Uzatangira gusarura ingaruka zivuye mu myitwarire yawe. Ile siku utaanza kuvuna madhao yanayotokana na mwenendo wako. Nibu uzamenya ko kile gihe wari ukwiye kugira ubwenge. Ndipo utajua wakati ule ungefaa kuwa na hekima. Simvuze gusambana gusa. Sijui kufanya usharati pekee. Cyaha cyose ni imbuto uzasarura. Dhambi yoyote ni tunda ambalo unapanda na utafuna. Ubwenge iyo butabashije kurinda ubugingo bw'ubufite.
Hekima isipolinda maisha ya yule ambaye ana hekima hiyo, nta kintu bwakumariye, ni kama haijakufaidi kwa chochote kile. Hanyuma ubwenge bw'ukuri bushingiye ku kumenya Imana. Hekima ya kweli inasimamia kwa kumjua Mungu. Ubwenge butamurikiwe bufasha abantu kuvuguruza imigambi y'Imana. Hekima ambayo haijangaziwa inasaidia watu kuweza kupinga mipango ya Mungu. Imigani 1:7, Methali 1:7, aravuga ngo kubaho Uwiteka n'ishingiro ryo kumenya, inasema kumheshimu Bwana ndiyo msingi wa kujua. Ariko umupfapfa ahinyura ubwenge n'ibibwiriza, lakini mpumbavu anadharau hekima na mambo ambayo anaweza kuambiwa. Ntabwo nzi niba mubasha kumvira ijambo. Sijui kama mtaweza kusikia neno hili. Ubwenge budashingiye ku Mana buvuguruza imigambi y'Imana. Hekima ambayo haijaangaziwa inaweza kupinga mipango ya Mungu. Mazigihe ndi kwiga, nimemaliza siku nyingi nikisoma ukuntu Satani ashaka kurimburana n'imizi ibintu byose byanditse mwitangirira igice cha mbere n'icya kabiri. Vile shetani anangangana ili aweze kutoa mwanzo vitu ambazo zimeandikwa katika Mwanzo sura ya kwanza na pili. Gukoreshwa ubwenge bw'uburiganya n'ubugome. Na hizo zote anazitumia kwa kuweza kufanya hekima ya ubaya na uasi wa ajabu. Reka mbaye ingero nke. Wacha niwape mfano kidogo. Imana yavuze ko umugabo abana n'umugore. Mungu amesema mke anafaa kukaa na mume. None abafite ubwenge bufite ibibazo bavuga ko umugabo akwiye kubana n'undi mugabo. Sasa wale ambao wana tatizo ya akili wanasema mume anafaa kukaa na mume mwingine. Imana yavuze ko dukwiye kubyara tukororoka. Mungu amesema tunafaa kuzaa na tuongezeke. Abashaka kurimbura abantu ku isi bavuga ko kubyara bitari ngombwa. Wale ambao wanataka kuangamiza watu ulimwenguni wanasema kuzaa si lazima. Imana yavuze ko abantu bagomba gukora fellowship bari hamwe. Mungu akasema watu wanafaa kukusanyika wakiwa pamoja. Hanyuma bahita baturemera imbuga nkoranyambaga kugira ngo tuzihugireho tugere igihe twumve ko guterana bitakiri ngombwa. Alafu akaweza kucreate magrupu ya WhatsApp na mambo mengine ili tuweze kusikia kushiriki si lazima. Kuburyo ntabwo muziki umuntu yakoze Facebook iwe nta laptop ihinjira. Mnajua mtu ambaye amefanya Facebook hakuna laptop ambayo inaingia kwake. Kubera ko babidukorera ngo bitwice ariko bo bazingaruka zabyo kubana. Kwa sababu wanafanya ili tuue lakini wao wanajua madhara kwa watoto. None umupapa ubu nta kibona umwanya wo kuganira n'umuryango we ari kuri telefone. Lakini mume saa hii hawezi pata muda wa kuzungumza na familia yake akiwa tu busy kwa simu. Kuburyo niyo tugiye ku meza tujya turi kuri telefone. Kwa saa zile hata tukienda kwa meza kukula tunakula tukiwa kwa simu. Ushobora kumva ntaco bitwaye. Na unasikia kuwa hakuna kitu umugambi wabyo n'ukwica ubusabane kugeza ubwo urugo rurimbuka rukavaho. Lakini mpango wake ni ili uweze kuwa uhusiano mpaka jamii iweze kubomoka. Hanyuma rero iyo tugize amafaranga, alafu sasa tukiwa na pesa, n'umwana tumugurira telefone. Na mtoto tunamnunulia simu. Ubundi umwana utarakwiza imyaka 10, mtoto ambaye hajafikisha miaka 10, kirazira ko arenza isaha imwe kuri televiziyo cyangwa kuri telefone. Ni vibaya sana aweze kumaliza saa nzima ama kwa runinga. Ubushakashatsi buvuga ko ubwenge buhagarika gukura. Kwa maana utafiti inasema hekima itasimamia hapo, akili haitakuwa. Reka nze mbaho urugero. Wacha niwape mfano. Twe twakuze dukora imibare mu mutwe. Sisi tumekuwa tukifanya mahesabu kwa kichwa. Calcul mental. Unafanya mahesabu hadharani. Umwana urangije secondaire. Lakini saa hii mtoto ambaye amemaliza sekondari, umubwiye ko 5 gukuba 5 adakoreshe calculatrice ni byinjira. Ukiweza kumwambia akufanyie hesabu ndogo haiwezi kuingia. Kubera ko ubwenge bw'iki gihe nyene buvangirwa n'ivyo bintu byose. Kwa sababu akili ya siku hizi inachanganywa na vitu hizo zote. Kuri ubu bari gukora robo. Saa hii wanafanya robot. Kuburyo izo robo zikora ibintu byinshi biteye ubwoba, sinshaka kuvuga ibyo. Unapata zinafanya vitu nyingi sana ambazo zinaogopesha. Hanyuma abantu bari hano banyweye amata ya kera y'ubu niko ameze. Watu ambao wamekunywa maziwa hapo kitambo kwani iko kama hivyo. Abari ibigori bya kera by'ubu niko bimeze. Waliokula mahindi ya zamani kwani iko kama hivyo. Hanyuma bari inkoko kera z'ubu niko zimeze. Waliokula kuku zamani ni kama hivyo. Kera twatera ibigori tukazabikura ho n'imbuto tuzatera ubutaha. Zamani tulikuwa tunapanda mahindi alafu tunatoa mbegu tunaenda kupanda tena. Hanyuma ubu badukorera ibigori bimungwa bikiri mu murima bitaranuma neza. Saa hii wanatufanyia mahindi ambayo inaharibika ikiwa kwanza kwa shamba. Na n'imbuto wabikuraho kuko ni ibikorano nyine. Na hakuna hata mbegu unaweza toa hapo kwa maana ni vitu za kutengeneza. Kimwe mu bintu bihenze ku isi ni ibiryo bitongewemwo engrais chimique. Mojawapo ya chakula ambayo ni ya zamani sana kwa dunia ni chakula ambayo haijaongezewa mbolea. Itorero turaho turasinziriye.
kanisa tuko hapo tumesinzia. Nabize agronomy ntaco barimo kudufasha. Na wale ambao wameweza kusomea ukulima hawatusaidii kwa chochote. Hanyuma kanseri zatumara. Alafu sasa kansa itatumaliza kweli. Ico nashaka kubabwira ni kile ambacho nilikuwa nataka kumaanisha nini? Ubwenge iyo butabashije kurinda ubugingo bw'ubufite. Hekima isipolinda maisha ya yule ambaye ana akili hiyo. Nta kintu buba bwamaze. Hekima hiyo haijamfaidi kwa chochote. Hanyuma Biblia iha agaciro ubwenge. Biblia inathamania sana hekima. Nimugera mu rugo musoma imigani ibice 8. Mkifika nyumbani soma Methali sura ya 8. Ati mwaje mukampobera mukabaho neza. Sema kuja unikumbatie muishi vizuri. Biblia iduha icitegererezo c'ubwenge kuri Kristo. Inatupa kielelezo kwa Kristo. Urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye abakorinto igice cya 24. Waraka wa Paulo kwa Korinto kwanza 24. Aravuga ngo ariko kubahamagawe b'abayuda n'abagiriki ni Kristo. Lakini akasema imbaraga z'Imana kandi n'ubwenge bwayo. Reka mbaganirize umuntu umwe natekereje muri Biblia. Wacha niweze kuwazungumzia mtu ambaye nimefikiria katika Biblia. Yari afite ubwenge buke. Alikuwa na akili kidogo. Ni Samson yari yarahawe imbaraga z'Imana. Samson alikuwa amepokea nguvu za Mungu. Ariko yari afite ubwenge buke. Lakini alikuwa na akili kidogo. Icyambere kwanza kujya kurambagiza mu banyamahanga, kwenda kuchumbia katika mataifa, ni ubwenge buke. Hiyo ni akili kidogo. Kuko Imana yarabyandikisha. Kwa maana Mungu alikuwa ameandikisha katika maandiko. Ko bivanga n'abanyamahanga. Kwa maana ni taabu sana kuweza kuchanganya na watu wa mataifa. Kandi babimusomeye kuva ari umwana kugeza kuze. Wamemsomea tangu akiwa mtoto mpaka alipokomaa. Ubwenge buke bumubwira ko kujya kurambagiza mu banyamahanga ntaco bitwara. Alafu akili kidogo ikamwambia kwenda kuchumbia katika mataifa haimudhuru. Hanyuma arasakuza. Na akaweza sasa yasakuje gisakuzo babyumvishe. Yani igisakuzo yasakuje naco cari mu ubwenge buke. Ulizo. Murakoze cyane. Reka dukomeze. Yani nawe muratekeza yasakuje abasaza bo muri ico gihugu. Alafu aliweza kuuliza wazee wa wakati huo. Hanyuma ahita chinyuma kibwira umugore we. Na akapita kando akaenda kuambia mkewe. Ngo yumva atari bukibwire base wabo na basaza be. Na akasikia hawezi kuambia anko zake pamoja na ubwenge buke bumubwira ko naco bitwaye. Akili kidogo ikamwambia hiyo haitamdhuru kwa chochote. Hanyuma baje kumukura, murabizi ko yaje kuryama ku bibero bya maraya. Alafu mnajua amekuja kulala katika miguu ya malaya. Akayavuga ngo wambohesha imigozi mishasha. Akasema atakaye nifunga kwa kamba. Abagore bari strategique cyane. Wake wako na strategy. Imana yabahaye sizie mesanse. Mungu ameweza kuwapa sensi ya 6 kuburyo niba mwararebye filime ya Samsoni, kama mweza kutazama filamu ya Samson, Delila yavuze mwakano kambabaje. Delila amesema jambo ambalo limenishangaza. Yavuze ngo Samsoni yishe intare. Amesema Samsoni ameua simba. Samsoni yishe abantu 1000 n'amaboko. Ameweza kuua watu 1000 kwa mikono. Ariko imbere yanjye ntashobora kuresist. Lakini mbele zangu hawezi akawa imara. Ibibero gusa byamukozeho. Ameweza kumgusagusa tu. Hanyuma menibanga jya himbara. Alafu akaweza kutoboa siri ya nguvu zake. Kandi nako yumvaga ntaco bitwara. Lakini yeye alikuwa anasikia haitamdhuru. Kubera ubwenge buke. Kwa sababu ya akili kidogo. Musubiremwe mwese ngo kubera ubwenge buke. Semeni nyote kwa sababu ya akili kidogo. Kubera ubwenge buke. Kwa sababu ya akili kidogo. Hanyuma baje kumukuramwe amaso. Wamekuja kumtoboa macho. Bamugira umusi mu nzu y'imbohe. Na wakaweza kumfanya mtu ambaye ana bakora igiterane cyo kumuseka. Alafu siku moja wakafanya mkutano wa kumcheka. Muzana muri stade. Wakamleta kwa stadium. Aita sengesho ririmo ubwenge buke. Na akaomba ombi ambalo ni akili kidogo. Yaravuze ngo mpe gupfana n'aba bantu. Akasema unipe kufa na watu hao. Yasaba byibuze ko yasubira mu kutaka bwa Israeli. Na kuomba aweze kurudi katika ardhi ya Israeli. Ngo bazamushingure hamwe na bene wabo. Ili aweze kuzikwa pamoja na nduguze. Asaba gupfana n'abanyamahanga. Na akaomba kufa pamoja na mataifa. Nayo pia ilikuwa na akili kidogo. Mwitorero katika kanisa Imana duhaye imbaraga. Mungu ametupa nguvu. Ico twakwanga ni Imana yacanga. Kila ambacho tunaweza tukakataa Mungu pia anaweza kukataa. Tunaweza tukakimbiza mapepo. Tushobora kuvuka mu ndimi. Tunaweza tukanena kwa ndimi. Twasengera n'abagwayi bagakira. Tunaweza tukaombea hata wagonjwa wanapona. Tutasaba Imana ubwenge. Lakini tusipomuomba Mungu hekima bizatugora. Itatusumbua. Umuntu yagize ubwenge, mtu amekuwa na akili. Salomo, Sulemani.
Namwe mutekereze Imana imusanze mu nzozi. Fikiria Mungu alipompata kwa ndoto ikamubwira ngo saba icyo ushaka na kumwambia niombe chochote unachotaka, agahita asaba ubwenge na anaomba hekima. Hari ubwo cifuzo cuzura umutima, kuna vile hitaji linajaa moyo, iyo nuwagutungura arico cyambere wavuga. Na ikiwa mtu anakushtua ndio ya kwanza unaweza ukasema. Muribuka urubanza rw'abagore babiri yakemuye. Mnakumbuka ile masosano ya wake wawili ambao ameweza kutatua? Yabikemuje ubwenge. Ameweza kutatua kwa hekima. Nagira ngo mbwire abantu twahuriye hano. Nataka niwaambie watu ambao tumekutana hapa. Isi abana bayo barapfa. Dunia imeweza kulalia watoto wao wakafa. Abana bitore. Saa hii natamani watoto wa kanisa. Ibyo mvuze ntabwo mwabyumva. Yale ambao nasema hamwezi mkaelewa. Ariko abana bitore isi yabamaze. Lakini watoto wa kanisa dunia imewamaliza. Kuba wubatse neza ntugire ngo isi irabinezerere. Kuwa wamejengeka vizuri usizani dunia inafurahia. Kuba ururubyiruko rudafite tatuwaje umubiri wose ntugire ngo isi irabyishimiye. Kuwa wewe ni kijana ambaye hauna tatuwaje usidhani dunia inafurahia. Kanywa bya binda abandi banywa ntugire ngo isi irabyishimiye. Kama ukunywa yale wengine wanakunywa usifikirie dunia inafurahia. Hanyuma muziki ntukibabaje. Alafu mnajua kitu ambacho kinahuzunisha. Abantu baza amavuna nk'ayabarokore ya kera. Watu watawasumbua kama vile walokole wa hapo zamani. Kwigisha mu buryo buteye ubwoba. Wanajua kufunza kwa kiwango cha ajabu. Bazatumara abantu kubera ubwenge bw'uburiganya. Watawamaliza watu kwa sababu ya hekima. Hanyuma kuki dukwiriye kwiga ubwenge? Kwa nini tunafaa kujifunza hekima? No kubusaba Imana. Na hata kumuomba Mungu. Nashaka kubabwira ibintu byoroshe byo mu buzima busanzwe. Nataka kuambia vitu nyepesi ya maisha ya kawaida. Gutuma dusaba Imana ubwenge. Ambazo zinafaa kutufanya tumuombe Mungu hekima. Kiga n'ubumenyi. Lakini pia tuweze kusoma ujuzi. Icyambere. Kwanza, urugo gubakirwa ku rufatiro rw'urukundo. Akili inajengeka kwenye msingi wa upendo. Ariko inkingi n'ibindi byose n'ubwenge. Lakini nguzo na mengine yote ni hekima. Ingo zashize zisenyuka kubera ubwenge buke. Boma zinabomoka kila siku kwa sababu ya akili kidogo. Reka nze mbaho urugero. Wacha niwape mfano. Communication barayiga bagakora PhD. Communication wanafanya alafu wanaweza kupewa cheti. None wewe uravuga gusa nta wakwigishije kuvuga. Wewe unasema tu na hakuna aliyekufunza kusema. Ni gutu communicate nabo mu bana. Ni jinsi gani unaweza kucommunicate na wale ambao mnakaa na wao? Ni biki uvuga? Je, unasema nini? Ibyo uvuga byose biraboneye ku buryo byakubaka cyangwa byaseye. Yale yote ambayo unasema ni safi kwa vile anaweza kujenga ama anaweza kubomoa. Abagabo gusa haleluya. Waume haleluya. Abagabo gusa haleluya. Waume haleluya. Ngiye kubabwira akantu abadamu ntabwo bari kumva ntimugire kibazo. Nataka kuambia jambo wake hawasikii. Umugore ntafite ubushobozi bwo kuvuga icyo ashaka kuvuga. Mke hana uwezo wa kusema kile angetaka kusema. Hanyuma umugabo nawe ntafite ubushobozi bwo kumva icyo umuntu atavuze. Mume na yeye hana uwezo wa kusikia kile ambacho mtu hajasema. Mbaho urugero. Niwape mfano. Umugore ashobora kukubaza ngo urataha ryari. Mke anaweza akakuuliza je utarudi nini? Hanyuma ugahita umuza ariko urambaza aho ntari sintahe wanjye. Unamuuliza je unaniuliza pahali nitarudi kwani sitarudi hapa kwangu? Kandi uzimpamva kubajije ngo urataha ryari. Na unajua kwa nini amekuuliza utarudi lini? Yashaka yagira ngo usange yatetse. Alikuwa anataka upate akiwa amepika. Yagira ngo uze gusanga yashashe yateguye. Alikuwa anataka upate akiwa ametandika. Kuko udafite we ntafite ubushobozi bwo gucommunicate icyo ashaka kuvuga. Wewe yeye hana uwezo wa kuweza kucommunicate kile anataka kusema. Ufite ubushobozi bwo kumva icyo batavuze. Na wewe huna uwezo wa kuweza kusikia kile ambacho hawajasema. Umuriro uhita waka. Sasa moto unawaka. Kubera kuisumubwira nabi. Kwa sababu umeshamjibu vibaya. Urasanga yarakaye. Utapata akiwa amesirika. Ibyo agomba gukora byose bitabira. Yale ambao angelifanya yanaharibika. Ashobora kwikatisha imbere yawe. Anaweza akapita mbele zako. Ashaka kumubwira ko yambaye neza. Akitaka umwambie amevaa vizuri. Hanyuma nawe alafu na wewe karakazwa nuko yatinze mu nzu. Unasirika kwa sababu amekaa sana nyumbani. Je mvuze siko bigendara? Hiyo nasema si hivyo inakuwa. Akenshi basohoka nyuma yao. Wanatoka nyuma yetu mara nyingi. Ariko muzi imitekerezo yao. Lakini unajua mafikira yao. Abavuga ngo ndagera mu kirori nsane. Anasema je nitafika kwa sherehe nikiwa kivipi? Ngomba kwikora ku buryo nemezaho masa. Lazima nijitengeneze waweze kukubali. Umugabo we mume yeye abatekereza ngo ninjira nakererewe. Anafikiria nikiingia nikiwa nimechelewa. Abantu barambona bari. Watu watanionaje? Urihuta kugira ngo udaseba wakererewe. Wewe unakimbia ili usiweze kuaibika. Kwemeza abo bahuriye mu birori. Na yeye anataka ili aweze kuwakubalisha wale ambao. Sasa hiyo mafikira itaweza kupatana wapi? Umugore ashobora kubyuka akakubwira ngo mke anaweza kuamka anakuambia hivi hajura musupfuye twabahe ko ntanzu tugira. Ukiamuka ukufe tunaweza ishi kivipi bila nyumba? Hanyuma nawe ugahita umubwira atariko uranyica wewe wapfuye mbere. Unamwambia wewe unaniua si ukufe mbele zangu wewe.
ashobora kukubaza ngo kubera ko utubaka etage kandi mukodesha, na anaweza akakwambia kwa nini ujengi gorofa na nyinyi mnakodesha. Tubabazwa n'imvune y'ukubona ay'ubukode ukibaza etage aho muzahurira. Wewe unasumbuka kupata gorofa na una rent. Uzubwenga ahantu buba. Unajua akili pahali ilipo. Nuguhita umubaza atahubwo ukundiye kariti. Ni kumuuliza je, wewe unapenda area wapi? Icumba cacu kizabe kireba. Chumba chetu kiangalie wapi? Ndakwizeza ko ejo azaba yavyibagiye. Kesho atakuwa ameshasahau. Yagira ngo mubivuge gusa. Alikuwa anataka tu uweze kusema. Urugo rwubakirwa ku rukundo. Boma inajengwa kwa upendo. Ariko ibisigaye byose ni ubwenge. Lakini mengine yote ni hekima. Nutiga ubwenge. Usipojifunza hekima. Uzagusenyukana uvuga mu ndimi. Itabomoka ukisema kwa ndimi. Ukiwa unaomba. Utarasivye mu materaniro. Bila hata kuchelewa kwa ibada. Kwa sababu hujasoma hekima. Abana baregwa n'ubwenge. Watoto wanalelewa na hekima. Impamvu dukwiye gusaba Imana ubwenge. Kwa nini tunafaa kuomba Mungu hekima? Nuko kurera umwana wo muri 2025. Ni kwa kuwa kumlea mtoto wa mwaka wa 2025. Ukwiye kubuza ubwenge. Lazima uwe na hekima. Bitari ivyo. Kama si hivyo. Uzamurera nk'uwo mu Minembwe muri 42. Utamlea kama mtu wa Minembwe kwa 42. Namwe mugende twe twagenda n'amaguru. Sisi tulikuwa tunatembea na miguu. Urasaba inkweto zi. Wewe unaomba viatu za nini? Sawa. Sawa. Abana baregwa n'ubwenge. Watoto wanalelewa na hekima. Umunsi umwe nari ndi Nazareti. Siku moja nilikuwa Nazareti. Hanyuma tuhagera tunaniwe. Tukafika tukiwa tumechoka. Ari saa 11. Ilikuwa saa 11. Abandi biruka gusuramwo imbere. Wengine wakakimbia kuweza kuangalia mbele. Ngiwe nicara hano inyuma Yosefu yabarizaga. Mimi nikakaa pahali nyuma pahali Yusufu alikuwa nicaye ndeba igishushanyo abakatolika bakoze cha Yosefu. Nimeweza kuangalia ile mchongo ambao wameweza kufanya ya Yusufu. Hanyuma umwuka wera itanzaho. Alafu Roho Mtakatifu akanijia. Nari naniwe pe. Nilikuwa nimechoka kweli. Arambwira ngo mu bagabo bose bo kuisi. Akaniambia kwa waume wote wa ulimwengu. Umugabo w'umunyabwenge. Mume ambaye ni mwenye hekima. Imana yahisemwo kubitsa umwana wayo. Ambaye Mungu amechagua kumwekeza mtoto wake. Mu mwuka mu bugingo no mu mubiri. Ambaye ameweza kujaa katika hekima, roho, nafsi na mwili. Ni Yosefu. Ni Yusufu. Hanyuma alafu Imana irambaza. Mungu akaniuliza. Ngo Imana ije mu Rwanda gushaka umugabo umwe wo kwizera. Mungu akija Rwanda kutafuta mume mmoja wa kuaminiwa. Uwo munyabwenge yabitsa umwana wayo. Mwenye hekima ambaye anaweza kumwekeza mtoto wake. Yasanga ari wewe. Anaweza akapata ni wewe. Umunaniro wahise ushira. Alafu uchovu ukaisha hapo hapo. Abahungu bange babiri barambuze. Nikapata vijana wangu wawili wamenikosa. Kandi bambuze nagiye kuba pastor. Na wamenikosa nikiwa nimeenda kuwa pastor. Ico gihe mu byukuri nari pastor kuruta kuba papa. Wakati huo nilikuwa pastor kuliko kuwa baba. Abana bari barambuze. Watoto walikuwa wamenikosa kweli. Noneho kibazo ukuntu Imana isenya urugo ikubaka umurimo wayo. Alafu unafikiria vile Mungu anabomoa boma ili aweze kujenga kazi yake. Navyo ukibazo impamvu ibitera. Nayo pia unajiuliza kwa nini? Nyene nahise nihana. Nimeweza kutubu. Ariko nahise mpindura nuko nteye. Lakini nimeweza kubadilisha vile ninakaa. Ubu ndi Desire. Mimi ni Desire. Ndi umugabo w'umugore wanjye. Ni mume wa mke wangu. Ise w'abana banjye. Ni baba wa watoto wangu. Aba pastor inyuma. Alafu nakuwa pastor hapo baadaye. Kwa sababu yuri pastor kuruta kuba papa. Ukiwa pastor kuliko kuwa baba. Ntabwo ubuzi ko umurimo w'Imana utangirira mu rugo. Hujui kama kazi ya Mungu inaanzia bomani. Ahubwo ujya kuukorera handi. Bali unaenda kufanyia mahali pengine. Kita kubandi abawe bari gupfa. Unajali wengine na wakwako wanaharibika. Ico nagira ngo mbabwire. Kila ambacho nilikuwa nataka kusema. Kulera abana bisaba ubwenge. Kuwalea watoto inahitaji hekima. Ibyo mvuze muravyumvishe. Yale ambayo nimesema mmesikia. Abantu bafite televiziyo mu rugo mugire. Watu ambao wana TV katika nyumba inua mikono. Abantu bafite televiziyo. Wale ambao wana TV. Hata kwangu pia iko. Mwari muzi ko dese anime 70% ziri satanike. Mlikuwa mnajua hizo filamu 70% ni za shetani. Uyu muntu ninde? Huyu mtu nani? Ni Spider-Man. Spider-Man. Abana bose ntibamukunda. Watoto wote si wanampenda. Hanyuma iki ni kimenyetso cha Illuminati. Hii ni ishara ya Illuminati. Hanyuma kuko Spider-Man akura abantu mu muriro. Kwa maana Spider-Man anawatoa watu kwa moto. Abana mahitamwe yazaba Illuminati. Watoto maamuzi yao yatakuwa Illuminati. Kuko bakuza ari wo muntu mwiza babona. Kwa maana wamekuwa wakiona ndiye mtu mzuri ambao wanaona. Twebwe twaguze televiziyo. Sisi ambao tumenunua TV. Ariko ntituzi kujonjora ibyo bareba nibyo batareba. Lakini hatujui hata kuchagua wataangalia hii na wataangalia hii. Nimwicarana ngo murebe filme bareba. Angalau mkikaa pamoja muangalie filamu wanayotazama. Mubwire ngo ibi ni bibi ibi ni
tuambie hii ni mbaya, hii ni nzuri. Kubera ko twakize bitinze, kwa sababu tumetajirika baadaye, nyene byose turabiba haba kabikonsa, yote tunawapea wanakula. Ivyo mvuze ni bivugika, hiyo nasema ni ile ambayo inasemeka. Indirimbo ziri ku televiziyo 70% zigisha gusambana, nyimbo ambazo ziko kwa runinga 70% zinafunza usharati, kandi ntacho bitubwiye, na hakuna kitu ambayo inatuambia tutiga ubwenge abana bazadupfa. Tusipojifunza hekima watoto watakufa. California ahakinirwa filime, pale wanachezea filamu, azubwenge bwo gutangira umwana akiri uruhinja, wanajua hekima ya kumanzia mtoto akiwa mchanga, bakamutoza ubutinganyi akiri uruhinja, na wanamfunza homosexuality akiwa mtoto mchanga, bazi kumwangiza ari umwana, wanajua kumharibu akiwa mtoto. Iyo umwana revye filime ziteye ubwoba, mtoto akiangalia filamu ambazo zinaogopesha, yaryamye nijoro wenyene kubwonko hazaho umwijima, akilala usiku akiwa peke yake kwa ubongo kunakuja giza, analala akishtuka kwa sababu ya filamu, afite ubwoba budafite ishingiro, atakuwa akiwa na uoga bila sababu, kubera kubwo amanero narapfa, kwa sababu kuna mahali anaharibika. Twebwe ntacho bitubwiye, sisi haitudhuru. Kingine Yesu yadutumye nk'intama hagati y'amasega. Yesu ametutuma kama kondoo katikati ya mbuzi. Tukiye kwiga ubwenge, ya mbwa. Tunafaa kujifunza hekima. Amasega ni imbwa, mbwa. Ego birasabye bishobora kuba bifitanye isano. Ico nagira ngo mbabwire, kile ambacho nilikuwa nataka kumaanisha, kuko Imana yatubwiye kugira ubwenge nk'inzoka. Kwa nini Mungu ametuomba kuwa na hekima kama ya nyoka? Nakubwira nk'ibintu 8 bigaragaza ubwenge bw'inzoka. Naweza nikakwambia vitu 8 ambazo zinadhihirisha hekima ya nyoka. Niyo nyamaswa ya mbere yumva kuva ku mutwe kugera ku birenge. Ndiyo mnyama wa kwanza ambaye inasikia kutoka kichwa mpaka kwa miguu. Uruhu rwayo gose na matwi, ile ngozi yake yote ni masikio. Niyo nyamaswa yumva kuruta izindi nyamaswa zose. Ndiyo mnyama ambaye anasikia kuliko nyama zingine zote. Niyo yumvishi itifati icemezi kizinga, na ikisikia inachukua hatua na kujikunja, hanyuma ikanaliza ikintu kiteye, na inaweza hata kuchunguza ni nini ambayo imeipiga. Ishobora kugwanira itagwani ikizwa n'amaguru. Ikiona ina uwezo inaweza ikapigana, kama iwezi inatoroka. Inzoka ntigira ikintu kimwe yizera, mnyoka haamini chochote. Niyo mpamvu ibanza kwinukiriza umwobo yinjiyemo, ndio maana kwanza itanusia pahali inataka kuingia, igerayo umutwe wagarutse inyuma kuko ntibizi kudakurikiwe, lakini ikifika huko inarudisha kichwo kwa sababu haijui kama itafuatwa. Inzoka niyo nyamaswa imara imyaka myinshi ku isi kubera ko iriyuburura. Ndiyo mnyama ambaye inamaliza miaka mingi duniani kwa sababu itageuza ngozi. Inzoka isiza amavuta ku buryo ahantu hato hashobokira hanyura, imepakwa mafuta kwa pahali sehemu padogo sana inapita. Mbatumye nk'intama hagati y'amasega, nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa. Ubwenge nk'inzoka, iweni na hekima kama nyoka. Itorero nilitiga ubwenge, kanisa lisipojifunza hekima, isi y'umwijima izaritwikira, ulimwengu wa giza utaweza kufunika. Isi y'umwijima ifite smartness mu byikora, ulimwengu wa giza una smartness kwa yale ambao wanafanya. Abantu badakorera ibintu mu bwenge n'abarokore gusa, watu ambao hawafanyi vitu kwa hekima ni walokore. Nta na kimwe Imana yatwimye, na hakuna kile Mungu ambaye ametunyima, ahubwo nuko tutasaba Imana ubwenge, lakini ni kwa sababu hatumwombi Mungu hekima. Itorero rifite inshingano 5. Kanisa lina jukumu 5. Ni umunyu, ni chumvi, ni umutwe, ni kichwa, ni umudugudu utabasha gutwikirwa, jiji ambalo huwezi kufunika, ni itara lidatwikiriye, ni taa ambalo haliwezi kufunikwa, urumuri rw'amahanga, ni hata inamulikia mataifa. Ni gute ivyo bintu twananiwe kuba byo? Ni jinsi gani tumeshindwa kuwa vitu hivi? Imana itanga ubwenge, na Mungu anapeana hekima. Igihe bubaka ihema, wakati wameweza kujenga hema, Imana yavuze ngo abahanga bo muri byo abari bo bazabikora. Mungu amesema wale wataalamu ambao wanajua ndio watakaofanya kazi hii. Imana ifata Besaleli buzuza ubwenge, Mungu akachukua kina Besaleli akawajaza hekima ili waweze kujenga hema. Hajya twe ibyo dukora byose bikora abahanga bo muri byo. Yale ambayo sisi tunafanya, je, yanafanya wataalamu wa hayo mambo? Abaririmba na bafite ubuhanga bwo kuririmba, wanaoimba ni wataalamu wa kuimba. Daudi yavuza inanga. Daudi alikuwa anapiga nanga, abadaimoni bagahita bava muri Sauli, mapepo yanatoka katika Sauli, kubera ko yari umuhanga muri byo, kwa sababu alikuwa mtaalamu kwa mambo hayo. Hanyuma abasenga bacu nibyo basigiwe, wanaoomba wa kwetu wamepakwa kwa hayo. Imana, Mungu yaishi ibintu byose, ameficha mambo yote, hanyuma bihishurwa n'ubwenge, alafu ikaweza kufichuliwa na akili. Misi tumaze tugendana n'aba bashumba mu muhanda, siku ambayo tumemaliza tukitembea na hao wachungaji katika barabara, ngenda ndeba nyene ku muhanda, naenda nikiangalia kwa barabara. Abanyakenya bazi ubwenge, Wakenya wanajua hekima.
urebye n'ukuntu bakora intebe ukiangalia hata vile wanatengeneza viti nyene ntibazikora nka Dubai, hawezi kufanya kama Dubai, ariko biba biri hafi aho, lakini ni karibu hapo. Hari ukuntu nyene barabirema ukabona birafadika. Kuna vile wanatengeneza unaona kweli iko sawa, kubera ko abanyakenya bize kera, kwa sababu Wakenya wamesoma zamani. Ariko ikindi nanone, lakini kingine, udakoze ikintu ciza ntiwabona ukugurira. Usipofanya kitu kizuri huwezi pata wa kununua. Byibuze ugomba gutekereza, ngalau unafaa kufikiria ikintu gifite ubwenge, kitu ambacho kina hekima. Nkunda indabyo, mimi napenda maua, ariko zitari inshinwa, lakini si za China. Ariko umuntu yakoze iki kintu, lakini mtu ambaye amefanya kitu hiki, unafikiria hakuna hekima. Nyene utabizi neza wagira ngo ni natural. Asiyejua vizuri anaweza zani ni natural. No. Ango nawe nico mbabwira. Siwezi pata jambo la kuambia. Umuntu umwe wacu yagiye mu Bushinwa kurangura kirida. Mtu wa kwetu ameweza kwenda huko China kuweza kuleta toothpick. Hanyuma asanga muri shop ku mu supplier harimo ikigigwamana, akaweza kupata katika shop yule ambaye ana supplier kumubwiriza Yesu, kuna miungu, akaanza kumhubiri Yesu. Amubwira ati ibintu kubisenga ni bibi, akamwambia kuomba vitu hizi ni baya, hizi vitu Mungu anakataa. Hanyuma Umushinwa aramureka, China akamwacha. Arangirije kuvuga, alipomaliza kusema aramubwira ngo niba nimbyibuka neza, akamuuliza kama nakumbuka, waje gukora iki hano? Umekuja kufanya nini hapa? Naje kurangura kirida. Nimekuja kununua toothpick. Aravuga ngo iwanyu aho hantu wavuye hari biti bibayo? Akasema huko kwenyu pahali umetoka kuna miti? Aravuga ati yego turabigira. Akasema tunazo. Arambwira ngo none Imana itabigishije gukora kirida iki kintu, na Mungu ambaye hajawafunza kuweza kutengeneza toothpick amewafaidi kwa nini? Ubwo yari kongera kubona ikindi avuga, angepata kingine cha kusema. Imana dukurikira itatwigishije gukora kirida byibuze. Huyu Mungu ambaye tumemfuata na hajatufunza hata kufanya toothpick. Hige ibindi byiza dukora, baada ya yale mema ambayo tunafanya, tugerekeho gusaba Imana ubwenge, tujifunze kumwomba Mungu kuwa na hekima. Ahari tuzavumbura ikinisi yagendera, maybe tunaweza tukagundua kile ambacho dunia itatembea. Kingine, kubaka balance life, kuweza kujenga kubalance maisha, bisaba ubwenge, inaomba hekima. Twese dufite amasaha 28, sote tuna masaa 24. Ese nshobora kubaka urugo, naweza nikajenga boma, ngashaka ibitunga urugo, nitafute yale ambayo anafanya jamii ishi, ngakorera Imana neza, natumikia Mungu vizuri, nkanabona umwanya wo kubana nabandi, na nipate muda wa kuishi na wengine. Mu masaha 28 ibyo bintu mvuze birashoboka. Kwa masaa 24 hizo vitu zinawezekana. Kubakoresha smartphone, kwa wale ambao wanatumia smartphone, harakantu kitwa to-do list. Kuna kitu ambacho kinaitwa to-do list. Hivi ushobora guprogram ibintu uzakorejo, unaweza ukaweka mpango vitu ambazo utafanya kesho, hanyuma telefoni ikakwibutsa, alafu simu inakukumbusha. Kubaka balance life, kuweza kujenga maisha ambao umebalance. Abantu bahengamye, kuna watu ambao wamepengama, bagiye gusenga, wameenda kuomba, ariko batibuka ko bafite abana mu rugo, lakini wakumbuke wana watoto nyumbani. Ari nabandi bagiye gushaka amafaranga, kuna wengine wameenda kutafuta pesa, batazi ko ubu muntu abana bari gutakaza, na wajui ya kuwa ile utu watoto wanapoteza, hawawezi kununua pesa wakirudi. Tugomba kubaho ubuzima buri ekiri, tunafaa kuishi maisha ambayo yamepangwa. Hanyuma alafu kudasuzuguza Imana imigisha yaduhaye nabyo bisaba ubwenge, kutomdharau Mungu na baraka alizotupa pia inahitaji hekima. Ni mumara kujya mukabyibuha mu kubaka amazu mukayabamo, aliambia Waisraeli mkishakula na kuweza kujenga na kuweza kujenga, yabatungiye mu butayi imyaka 40. Msimsahau Mungu aliyewapitisha katika jangwa miaka 40. Gutandukanya impamba y'urugendo n'intego y'urugendo nabyo bisaba ubwenge, kutofautisha kile ambacho kinatusaidia katika safari na lengo la safari nayo pia ni hekima. Kumenya ico wareme ukagikora nabyo bisaba ubwenge, kujua kile ambacho umeumbiwa na kufanya nayo pia ni hekima. Hanyuma imibanire yacu na bagenzi bacu nayo isaba ubwenge, alafu pia kuishi kwetu na ndugu zetu kuna hekima. Bagoranye kubana, kuna watu ambao ni wagumu kuishi, umubwira neza akakubwira nabi, ukimwambia vizuri anakuambia vibaya. Ibintu byose abirebera mu isura y'imibabaro ye, vitu zote anaangalia kwa sura ya dhiki zake. Kuishi na mtu kama huyo inahitaji hekima nyingi sana. Ndashaka gusoza, nataka kutamatisha. Hari umugani nabaciriye ubwo mperuka hano, kuna methali ambayo nimewakatia nilipokuwa hapa, ndashaka kuugarura, nataka nirudishe tena. Ndashaka kuugarura, nataka nirudishe hiyo. Ndabizi ko bamwe batawibuka, najua wengine hawakumbuki. Umugabo yari umukene, mume alikuwa maskini, yari umusore w'umukene, alikuwa kijana maskini. Hanyuma alafu akabasenga, akawa ni muombezi. Arangije bamubwira ngo hano ku musozi ngo abantu bajya gusengera bakavugana n'Imana. Akamwambia kuna pahali mlimani watu wanaenda kuomba wanaongea na Mungu. Arahaguruka ajyayo, akasimama akaenda.
yagomba kunyura hano mu ishamba, ingelifaa apite katika pori. Ageze muri iryo shamba hura n'intare. Alipofika katika pori hiyo akapatana na simba. Iramubaza ngo ugiye? Kamuuliza unaenda wapi? Aravuga ngo ngiye kubaza Imana impamvu nyubaha nkaba mfuye ntashatse. Akasema naenda kuuliza simba kwa nini, naweza kuuliza Mungu kwa nini nimezeeka na muheshimu bila kuoa, sina utajiri, hanyuma nkaba mfuye ntanabyara, na ninakufa bila kuzaa. Intare iramubwira ngo, simba akamuuliza, nugera ku Mana, ukifika kwa Mungu uzayimbarize ngo kuki wamushize mu ishamba, umuulize kwa nini umeniweka kwa porini, ntushiremo inyamaswa zo kurya, na usiweke wanyama wa kukula, kandi uziko ntarisha ibyatsi nk'izindi nyamaswa, na unajua mimi sili majani kama wanyama wengine. Aravuga ati ndakubariza. Akasema nitamukuuliza. Asohotse ishamba, alipotoka kwa ile pori, asanga umukobwa w'umukire ufite inka nyinshi, akapatana na binti ambaye ni tajiri kubwa sana. Hanyuma amuha amata, akaweza kumpa maziwa. Arangije aramubaza ngo ugiye? Akamuuliza umeenda wapi? Avuga ati ngiye ku musozi kuvugana n'Imana. Akasema naenda mlimani kuuliza kuongea na Mungu. Mfuye ntashatse, nimuulize kwa nini nimekufa bila kuoleka na sina utajiri, haba mfuye nta kana, na ninakufa bila hata mtoto. Umukobwa aramubwira ati nanjye uyimbarize. Msichana akamwambia nami uniulizie ngo kubera iki wamushize wamuhaye ibintu byose, kwa nini umenipa vitu zote, ukamwima umugabo babibanamo, na umemnyima mume ambaye wataishi kwa zile vitu? Avuga ati ndakubariza. Akasema nitakuulizia. Aragenda ananiwe, akaenda akiwa amechoka, yicara munsi y'igiti, akakaa chini ya mti. Igiti kiramubaza ngo wa mugabo ugiye? Mti akamuuliza unaenda wapi? Aravuga ati ngiye kubaza Imana bimwe nababwiye mbere. Akasema naenda kuuliza Mungu yale nimemwambia mbele. Igiti kiramubwira ngo nanjye umbarize. Mti akamwambia nami uniulizie, wamushize ku nzira y'abagenzi, kwa nini umeniweka kwenye njia ya wasafiri, ukamwima amababi kugira ngo abantu bakiri izuba, na ukaninyima matawi ili watu waweze kupona jua, na sina matunda, naziziki, kwani mimi nimeadhibiwa kwa nini? Mugabo aragenda, mume akaenda, abageze ku musozi, akawa amefika mlimani. Agezeyo abwira Imana ati najenje ubu nta mikino. Alipofika akaambia Mungu nimekuja sasa, hakuna mchezo. Ariko mbere yuko nkubwira ibyanjye, lakini mbele nikwambie ya kwangu, mbanze mvuga iby'abantumye kugira ngo bive mu nzira. Waacha nikwambie wale ambao wanituma kwanza nipitishe hayo. Ninji shamba nahuye n'intare, nilipoingia kwa pori nimepatana na simba, sose shamba nahuye n'umukobwa, nilipotoka porini nikapatana na binti, narushe nicara munsi y'igiti, nimechoka nikakaa chini ya mti, sishaka kubisubiramwo bya bintu, sitaki kurudia hiyo yote mmesikia. Hanyuma nywe nanjye, alafu sasa mimi ni gute nkubaha, ni jinsi gani na kuheshimu, nkaba mfuye gutyo, na nimekufa hivi, nta butunzi, bila utajiri, nta mugore, bila mke, nta mwana, bila mtoto. Imana iramubwira ngo, Mungu akamwambia ngiye kubanza kugusubiza ibyo abagutumye, nitakujibu ya wale ambao wamekutuma. Ukitoka hapa urahingukira ku giti, utapatana na mti kwanza, ukibwire ngo munsi yawo harimwe amabuye y'agaciro, umwambie chini yako kuna mawe ya thamani, singinga umuntu hanyuze ayacukure, umusi yule ambaye amepita hapa aweze kushimba, ayakuremwo imizi yawe igere hasi ubone kugira amababi meza n'imbuto, na aweze kutoa mawe hayo ili mizizi iweze kwenda mbali sana, uwe matawi na tunda. Umukobwa yagutumye, ukifika kwa yule binti umubwire ngo, umwambie umugabo azaguhingukaho bwa mbere niwo mugabo wawe, mume ambaye atakufikia mara ya kwanza ndiye mume wako. Hanyuma nugera ku ntare, na ukifika kwa simba, uzayibwire ngo ujye ureba abagabo batagira ubwenge ubajye, na umwambie uangalie wale waume ambao hawana hekima uwakule. Hanyuma iramubwira ati nawe ibyawe biri imbere iyo genda, alafu sasa yako mbele, enda sasa. Umugabo barahagurutse, mume akasimama, harangije agera ku giti, akafika kwa mti. Igiti ati mti akasema sasa, Imana yagutumye ngo Mungu amekuambia nini? Yakubwiye ngo musi yawe harimo amabuye y'agaciro, amesema chini yako kuna mawe ya madhamani, umuntu hanyuza yacukure, msi mtu ambaye atapita hapo aweze kuchimba ili mizizi ifike mbali, matawi yatakuja na matunda. Igiti kiramubaza ngo, mti akamuuliza, je, mbyibuka neza, kama nakumbuka vizuri, warugiye gusaba iki? Ulikuwa umeenda kuomba nini? Sinumvisha arimo ubutunzi, sinimkuwa nasikia ni utajiri, wankijije aya mabuye, siweze kutoa mawe haya, hanyuma nkamanuka hasi, alafu nishuke chini, nabunuko nera imbuto, na niweze kuzaa matunda. Mugabo arakibwira ngo ariko nta uwo mu ruhose wo gucukura. Mume akamwambia huo uchovu wote wa kuweza kuchimba, ibyange biri imbere, mbona Mungu ameniambia ya kwangu yako mbele huko? Yambwiye ko biri munsi yawe hano, ameniambia kwani iko chini hapa yako. Abaragiye, akapita akaenda, abageze ku mukobwa, akafika kwa binti, ati Imana yakubwiye ngo iki? Mungu amekwambia nini? Yambwiye ngo umugabo azahinguka hano bwa mbere, eti mume ambaye atanifikia wa kwanza uwo mugabo wawe ndiye mume wangu. Amuga ati kuvugenda,
akasema tangu ulipoenda niwe wa muntu wa mbere uhanyuze, wewe ndiye mtu wa kwanza ambaye umepita, tukabana situishi pamoja, tukabyara, tuzae, tukabana muri ibi bintu, tuishi kwa vitu hizi. Avuga ati ibyo bikabyawe bizamvuna, akasema hizo ngombe zako zitanisumbua, na mwanya nakwibonera, hakuna muda ambaye anaweza pata. Imana yambwiye ko ibyange biri imbere, Mungu ameniambia ya kwangu yako mbele. Hanyuma abageze mu ishamba, alafu akawa amefika porini, akapatana na simba. Avuga ati mbwira ubutumwa, akasema niambie sasa vile umejibiwa. Intare arayibwira ati Imana yambwiye ngo uzajye ureba ibigabo bitagira ubwenge. Mungu ameniambia uangalie waume ambao hawana hekima byose ubike na uwakule. Intare ati nagira ngo tubanze tuganire. Uvuye hano, ulipotoka hapa wahuye nani? Umepatana na nani? Amubwira inkuru y'umukobwa. Akamwambia yule binti, komeje imbere byagenze bite? Mbele umefanyaje? Nahuye n'igiti. Umepatana na mti. Byagenze bite? Kumekuwaje? Asuremwe ya nkuru yose. Akarudi historia yote. Intare yamubwira ati rero, simba ikamwambia, funguro ryanjye ni wewe, chakula changu ni wewe. Hanyuma iramwihembuza, alafu ikakula mtu. Mu byukuri kwa kweli nta kintu na kimwe Imana itashize mu itorero, hakuna kitu ambacho Mungu hajaweka kwa kanisa, habe na kimwe, hata kimoja. Hangira hano kwa kane, nilipoanza Alhamisi hapa, narababwiye ngo ufasha abantu bize medicine n'abakristo. Nimewaambia ukichukua wale ambao wamesomea udaktari, imwe gusa yo guhuza umutima, na wanaweza kuungana kwa moyo, ibitaro bya mbere muri Afrika, wanaweza wakajenga hospitali kubwa Afrika, wazarinda bapfa batawuhuje, lakini watakufa bila kuungana. Ufasha bashumba bari muri Nairobi, ukichukua wachungaji ambao wako Nairobi, bagakora gest imwe gusa yo guhuza umutima, na wanaweza kuungana tu kwa moyo, bahindura Nairobi yose, wanaweza wakabadilisha Nairobi nzima. Lakini habari ambayo haifurahishi, bazauhuza biti, wataungana zamani sana. Ufasha abantu bize itangazamakuru muri kaminuza, ukichukua watu ambao wameweza kusomea wanabari, bagahuza umutima, na wanaungana kwa moyo, badukorera dese anime, abana bacu bakarekwa gupfira, wanaweza wakacheza vitu zuri ambazo watoto wakiangalia wanafurahia, wanaweza wakafanya hata kianabari ambao zaidi halijazidi, lakini watakufa bila hata kuungana kwa moyo. Kwa kweli tumeweza kuadhibiwa. Kwa nini kweli? Namisha maso dusenge, inama alafu tukaombe. Imana nta rubanza igira, Mungu hawezi kuhukumiwa, habuze ubwenge gusa. Tumekosa hekima, kandi yemeye kubuduha, na ameitika kutupa. Igabira bose itimanye, anawapa wote bila kunyimana. Umuntu wese yamuha ubwenge, kila mtu anaweza akampa hekima. Abakobwa bacu birirwa bemera abahungu badakijijwe, wasichana wetu wanakubali vijana ambao hawajaokoka, muri bagereyo bazaberera imbuto, eti wakifika wataweza kuwazalia matunda. Ninde yakubwiye kuri Imana ihindura imitima? Nani amekwambia wewe ni Mungu ambaye unabadilisha mioyo? Nugereyo uzaruha, ukifika huko utachoka, ntuzabeshera Imana. Usimdanganye Mungu, Mana mu izina rya Yesu, haleluya. Tugucire bugufi kuri aya manywa, icyamuka mu bwenge, haleluya. Icyampa abantu kabaha ubwenge, haleluya. Dushoboze kubaho ubuzima nk'uko wabuteguye, kureba isi nk'uko uyireba, tubeho ubuzima busa n'ubwo wishimira. Haleluya. Intege nke zacu zihinduka imbaraga, utubabarira ibyaha n'ibisa nabyo, udushoboze kubaho ubuzima bukiranuka mu izina rya Kristo Yesu, amen.